D Lmasiḥ i izedɣen deg-neɣ, i izedɣen di tfekka-nneɣ. Ama sseɛd-nneɣ nekkni ara yettraǧun tisin-inek, ara yettraǧun vraiment ayen akken i ɣ-tweɛdeḍ, ayen akken i ɣ-theggaḍ, d la vie éternelle di tgelda-inek. Ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ daɣen ɣef teswiɛt-agi, ɣef temlilit-agi i d-theggaḍ. Yal yiwen, a Baba Ṛebbi ɛziz, anida yella, a Baba Ṛebbi ɛziz, le corps-ines, mi tesdukleḍ-aneɣ s yiwen n ṛṛuḥ, a Baba Ṛebbi ɛziz, d ṛṛuḥ-ik iqedsen i ɣ-d-tefkiḍ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Tenniḍ d netta ara wen-imyen, ara ken-islemden, ara wen-isseɣren ayen xedmeɣ d wayen i wen-d-nniɣ. Tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ ɣef le don-agi, vraiment, a Baba Ṛebbi ɛziz, ifazen. Tefkiḍ-aɣ ṛṛuḥ-ik yezdeɣ deg-neɣ. D netta i ɣ-ittpurifyin, netta i ɣ-izzizdigen. Arma yerra-yaneɣ ncuba-k akken i ɣ-tenniḍ a Yasuɛ Lmasiḥ. S wakka ad tuɣalem ad iyi-tcabim, ad txedmem ayen xedmeɣ, akteṛ n wayen xedmeɣ. Ad nili vraiment d l'exemple-inek dagi di lqaɛa, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nexdem s n tidet ayen akken txedmeḍ, u akteṛ n wayen i txedmeḍ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ daɣenni ɣef wayen akk i theggaḍ tameddit-agi, ad t-id-partajiḍ segmi uqeddac-ik, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ayen daɣenni swayes ara ɣ-d-ternuḍ, ad nečč, u ad negmu, u ad nennerni, a Baba Ṛebbi ɛziz, ad nennerni di ṛṛuḥ, ad nennerni, a Baba Ṛebbi ɛziz, amek vraiment ara neɛqel ayen i yellan d ayla-nnek, ayen i yellan sɣur-k, amek ara nesɛu le discernement, a Baba Ṛebbi ɛziz, daɣenni ɣef les magouilles d tḥerbunin n weɛdaw, a Baba Ṛebbi ɛziz, amek ad nbedd face, a Baba Ṛebbi ɛziz, ad nbedd nnedd-nsent, u ad ten-nerẓ, u ad ten-negzem, u ad ten-neqyeɛ, u ad ten-nesserɣ s tmes n ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi ɛziz, i terriḍ deg-neɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt i kečč i ɣ-ifkan l'autorité. Tefkiḍ-aɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz, vraiment ad nesseɣyeb ɣef yal tazmert, a Baba Ṛebbi ɛziz, dagi di lqaɛa, a Baba Ṛebbi ɛziz. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik daɣenni ɣef yal gma, ɣef yal weltma, ahat ad d-rnun, isem-is, temlilit-agi, a Baba Ṛebbi ɛziz. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik ɣef teswiɛt-agi ideg i tenniḍ daɣenni anga dduklen sin neɣ tlata ɣef ddemma n yisem-iw, ad iliɣ gar-asen, a Baba Ṛebbi ɛziz. Umneɣ belli numen akken nella dagi belli la présence-inek, a Baba Ṛebbi ɛziz, tella yerna s lekmal-ines, a Baba, s lferḥ i telliḍ gar-aneɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ, ay aḥnin, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, a Baba Ṛebbi. Alléluia. Alléluia. Amen. Baba Ṛebbi ɛziz, tuklaleḍ a Sidi Ṛebbi ad k-neḥmed. Tuklaleḍ a Sidi Ṛebbi ad k-nessali ccnawi, a Sidi Ṛebbi. Xaṭer int d kečč kan ay Illu-nneɣ i ɣ-d-ikksen si ṭṭlam, tekkseḍ-aɣ aṭṭan i ɣ-ihelken. S idammen-ik, a Yasuɛ, myuzzlen deg usuflu umidag. Ddnubat-nni-nneɣ i ɣ-icewwlen, i ɣ-irwin, i d-newṛet si tazwara, si lwaldin-nneɣ, si lǧil amezwaru ar ass-a. Ɣer yiri-k, a Lmasiḥ, ɣer yiri-k tqebleḍ, uɣalen, tewwiḍ-ten, tbubbeḍ-ten s ufella umidag deg udrar n Gulguṭa. Si ṭṭlam i d aɣ-d-tekkseḍ tidet, s tafat-ik i d aɣ-tbeddleḍ d ṣṣeḥ, tefkiḍ-aɣ tafat-ik i wakken ad nikliṛi i tikli-nneɣ dagi di ddunit. Tweɛdeḍ-aɣ, ur ken-ttaǧǧaɣ ara d igujilen. Mi tuɣaleḍ s igenwan, tenniḍ-d: "Aql-i yid-wen, ma yella kra ken-yerḥan, init-tt-id." D ṣṣeḥ a Baba Ṛebbi ɛzizen, aql-aɣ yal ass ad k-d-nedɛu, ad k-d-nessawal, ad nettẓalla. Kečč ad txeddmeḍ a Sidi Ṛebbi di tuffra, di lbaḍna, nwala a Sidi Ṛebbi lmuɛǧizat-ik a Lmasiḥ gar-aneɣ, ad k-nini tanemmirt. Kul tikkelt ma neɣli, kečč i ɣ-d-yessenkaren, d kečč i ɣ-yeṭṭfen afus, ad k-nini tanemmirt, ur ɣ-teǧǧiḍ ara d igujilen. Deg wasmi d-terziḍ ar ɣur-neɣ, txedmeḍ-aneɣ d iɛeggalen-ik, nuɣal d tawacult-ik. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Lmasiḥ, a Mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen, ay izimer n Sidi Ṛebbi, kečč iṛuḥen d asfel, d kečč i iɣelben lmut, ass wis telt eyyam teḥyiḍ, d kečč, a Lmasiḥ, i d la résurrection, c'est toi, Seigneur, i d ḥeggu. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, numen s wannect-a, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, rnu-yaɣ di tmussni n wawal-ik, i wakken ad kemmleɣ amecwar, i wakken, a Sidi Ṛebbi, akken i d-tenniḍ, ad nbeccer awal-ik, a Sidi Ṛebbi, ad nessiweḍ awal-ik, xaṭer aql-aɣ ad teddu ar taggara, qrib ad d-yuɣal izimer-ik, ad d-yuɣal Lmasiḥ. Oui, slemd-aɣ, a Sidi Ṛebbi, qwi-yaɣ, a Sidi Ṛebbi, sdernu-yaɣ di liman, a Sidi Ṛebbi, efk-aɣ-d lǧehd n ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi ɛziz, efk-aɣ-d ddhani-inek, a Baba Ṛebbi ɛziz, s yisem n Mmi-k ɛzizen, s yisem n ṛṛuḥ-ik, Ṛṛuḥ Lqudus. Ṛebbi, Baba Ṛebbi ɛziz, barek akk atmaten, barek akk, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, wid umi d-tessawleḍ, iqeddacen-ik merra, a Sidi Ṛebbi. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Lmasiḥ. Amen. Amin, amin, amin. Alléluia. Allez. Fkiɣ-ak ul-iw. Alléluia. Yettubarek yisem-ik. Amen. Uya saka, rumaka, ya saka, rumaka, ya saka. Alléluia. Alléluia. Gloire à toi. Ccan-ik meqqer. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Oh, alléluia. Yuklal zdat-sen seǧǧed s lferḥ ad neknu, snitra ɣer d as-necnu deg-neɣ yettraǧu. Yuklal zdat-sen seǧǧed s lferḥ ad neknu, snitra ɣer d as-necnu deg-neɣ yettraǧu. Lḥebd Rebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Lḥemd Rebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Sidi Rebbi d ameqqran yezdeɣ igenwan, tin ifeɣ iskan ad neddu akken ad aɣ-yemneɛ. Sidi Rebbi d ameqqran yezdeɣ igenwan, tin ifeɣ iskan ad neddu akken ad aɣ-yemneɛ. Lḥemd Rebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Lḥemd Rebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Lḥemd Rebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Lḥemd Rebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Lḥemd Rebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Lḥemd Rebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m Amen. Alléluia. Merci Seigneur. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Joyeuse Pâques à tous. Amen. Merci Seigneur. Pâques amerbuḥ. Amek i s-qqaren i Pâques s teqbaylit a Dda Meẓyan? Lɛid n Tfaska. Voilà, lɛid n Tfaska. Tameɣra n Tfaska. Tafaska d izimer n Sidi Ṛebbi. Voilà. L'immolation. Ok, l'immolation. Ok. Alors, ikcem-d Dda Lḥasen han yeffeɣ. Sois béni, merci. Donc, samba wa nniḍen i d-ikecmen. Ah oui, donc, Dda Lḥasen kan i yeffɣen. Ok. Alléluia, merci Seigneur. Donc, à l'occasion, justement, ass-agi, vendredi saint i qqaren, donc, d lǧemɛa timqeddest, hein? Donc, ah oui, c'est vendredi saint, c'est par rapport à Jésus. Lǧemɛa n wanda yefka Yasuɛ Lmasiḥ iman-is ɣef umidag. Donc, ass n lǧemɛa i yemmut, yerfed merra ddnubat-nneɣ ɣef yiri-s. Amin. Amin. Donc, ad nesmekti akka, ad s-nini tanemmirt, xaṭer mebɣir netta, tilaq aql-aɣ mazal-aɣ di ddnub-nneɣ, mazal-aɣ ur neslik ara, mazal-aɣ yettraǧu lḥisab-nni iweɛren. Mais, gloire à Dieu, Ṛebbi yexdem-d tifrat, yefka-d izimer itekksen ddnub i ddunit merra, akken i t-id-yenna Yeḥya Aɣeṭṭas mi iwala Lmasiḥ iteddu-d ar ɣur-s, yenna-yas: "Atan izimer n leslak." Ah, donc, Yeḥya Aɣeṭṭas yeẓra, yeẓra. Yernu yerra-yaneɣ, aql-aɣ tarwa-ines, d iqeddacen-is. Amin. Amin. Yerna swaswa, c'est un vendredi. Ouais, c'est un vendredi, yeah. C'est un vendredi. Din i yeǧɛel cciṭan yerbeḥ. Yettfiti toujours le vendredi-nni fi weḥda n uzal. Swaswa, lawan la crucifixion. Mais bon, akka, ha? Ad neḥmed Ṛebbi. De toute façon, kullec d Ṛebbi i t-iqeɛden, ihegga-yas le plan akken ilaq. Donc, ass-agi, en l'occasion, justement, n Pâques, ad neɛreḍ ad d-nessefhem akka cwiya d acu i d Pâques, d acu. Akka? Oui. Bon, normalement, nessen i merra, mais yelha ad t-id-nesmekti. U balak ahat Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-yesseḥfeḍ lḥaǧa ur tt-nwala ara. Akka, on va essayer de méditer cwiṭuḥ la parole, ɣef wayen yeɛnan Pâques. Ok? Tazwara, alors, Ɛebdelwahab Aɛrab. Ad s-iniɣ tanemmirt, lɛeslama-k. Akka, cukkeɣ d Mexluf i t-id-iɛerḍen, axaṭer ur sɛiɣ ara di les contacts. Donc, Ɛebdelwahab. Merḥba yes-k. Akka. Donc, ass-agi ad nehder ɣef izimer n tfaska, ad nehder ɣef tfaska, ad nehder ɣef Pâques, ad neɛreḍ, ma yella akkagi, ad neɛreḍ. Axaṭer ur nessin ara vraiment grand chose, mais ɛla ḥsab tira, ad nwali d acu ara nefhem akkagi. Donc, d amezwarut, ad ken-id-steqsiɣ akken tellam, win, llit imikru-nwen, d acu i d lmeɛna Pâques? Neɣ s l'anglais, Passover. D acu i d lmeɛna-s? Axaṭer uqbel akk ad ndimari, ilaq ad nẓer d acu i d lmeɛna-s. Akka? Amin? Ay. Maɛlic, ɣas neɣleḍ, ah. Bien sûr. Normalement, tella uqbel, c'est une fête juive, neɣ? Oui. D'ailleurs, tella ar tura. Mačči d ass, isem-is, deg i d-iffeɣ wegdud n At Isṛayil si Maṣer? Ur d-yeffiɣ ara imiren, mais ma tebɣiḍ ad teẓreḍ lawan n beddat, bien sûr, bac akken ad d-yeffeɣ, justement, mais d asmi i mmuten imenza n Maṣer. Akka? Ouais. Mais nekkini seqsaɣ-ken-id d acu d lmeɛna-s. Passover, Pâques, d acu d lmeɛna-s? Pâques, c'est, ama ad d-tiniḍ, leɛqed, isem-is, Non, c'est pas un pacte. Non. C'est pas un pacte, hein. Nekk ad d-iniɣ belli que c'est un sacrifice, il y a un sacrifice. C'est vrai, c'est un sacrifice, mais acimi s-isemma Pâques? Acimi s-semman Passover en anglais? En anglais, ça, donc, ad d-iniɣ, c'est-à-dire daki, c'est-à-dire dinna lweqt-nni n Musa, mi s-yenna ad txedmem, ad tezrum amenzu n lmal-nwen, ur nesɛi lɛib, ur nesɛi lehlak. Ad tdehnem imnaren deg yexxamen-nwen, ini-as axaṭer ma d-iɛeddi lmelk n lmut, anga d-yaf idammen, ad iɛeddi, yekkat-as lmut, il passe. Voilà, donc, tura nekkni nezmer ad s-nsemmi aɛeddi. Aɛeddi, voilà, asuref. Ah, voilà. Donc, ad nɣer qbel ayen, justement, nruḥ ar, isem-is. Ad nruḥ ar Exode 12, verset 5 alma d 7, ay. Ɛawed yiwen ad ɣ-t-id-iɣer. Ella Ṭaha. Amek? Maxluf. Maxluf, Maxluf. Maxluf yella, ẓriɣ ara ma d-iɣer netta neɣ ad d-ɣreḍ kečč. Exode 5. Exode 12. Hein? 5 alma d 7. D'accord. Ce sera un agneau sans défaut, mâle âgé d'1 an. Vous pourrez prendre un agneau ou un chevreau. Vous le garderez jusqu'au 14e jour de ce mois, et toute l'assemblée d'Israël l'immolera dans les deux soirs. On en prendra de son sang et on le mettra sur les deux poteaux et sur le linteau de la porte des maisons où l'on mangera. Amen. Donc, nezmer ad nini tafaska-agi neɣ Pâques-agi tebda dagi, di Exode 12, verset 5 à 7. Tebda asmi sen-yenna Yenna-yas i Musa, yenna-yas Ṛebbi i Musa, ad sen-tiniḍ i wat Isṛayil ad d-awin izimer useggas ur nesɛi ara lɛib, ur nesɛi ara le défaut. Ok? Neɣ ad d-tawiḍ iɣid. Kul yiwen ɛla ḥsab akken yezmer. D'ailleurs, ini-as amenzu n lmal-nwen. Wa, di lmal-nwen, wa ad d-tawiḍ iɣid. Yenna-yas ma yella bezzaf, d'ailleurs, yella umkan anda s-yenna ma yella bezzaf izimer neɣ iɣid i uxxam, ad ilin lǧiran ad sduklen, ad xedmen yiwen iɣid di sin, par exemple, akka. Donc, le problème, c'était pas bac akken ad ferḥen leǧyub-nsen neɣ ayen akk, mais yenna-yas vous allez les moler, ad ten-tezlum, ad d-ddmem deg idammen-nsen, ad txedmem ɣef tewwura-nwen, tewwura n yexxamen-nwen, anda ara ten-teččem. Tusma anda akken i tellam kunwi. En même temps, ad txedmem ɣef les linteaux, ɣef n tewwurt, yakk d leǧwahi-nni n tewwurt, amnar akked les linteaux. D'ailleurs, lukan ad tmuqleḍ mliḥ, ad tafeḍ ad k-d-teffeɣ direct la croix. Akka, yenna-yas dinna ara n-teččem. Donc, lɛid-agi n tfaska n izimer leslak, i ikumaṣi asmi i d-iruḥ win ara yewten at les Égyptiens, ṣḥab Maṣer, yenɣa merra imenza-nsen, mi wigi xaṭer xedmen idammen, idammen am akken neẓra, d lweɛd yis i xeddmen les alliances. Donc idammen, tagi c'est une alliance gar Rebbi yakk d wat Isṛayil, bac akken mi ara d-iɛeddi win, am akken i qqaren, lqebbaḍ n lerwaḥ, eh ben, ad iwali idammen-nni, ad iɛeddi, ur iḥebbes ara dinna deg yexxamen-nni. Parce que tella lemɛahda gar-asen. Donc, dagi ad nwali idammen, bien sûr, mačči bac ad décorin s uzeggaɣ tiwwura-nsen, ameɛna bac akkenni ad asen-tili d lemḥarba, c'est une protection. Ok? Donc, quand l'ange de destruction passait, il ne regardait pas qui était à l'intérieur, yenna-yak ur yesmuqul ara wi yellan daxel n yexxamen-nni, ameɛna imi yettwali idammen-nni yettɛeddi. Et d'ailleurs, idammen-agi, à un moment donné, asma, ma tecfam, f Jéricho, asmi ruḥen isem-is, les espions, nnan-as i Raḥab, Raḥab waqil isem-is, tinna i ten-yakkuyin akkenni, nnan-as asmi ad d-nuɣal, ad neṭṭaki tamdint n Jéricho, kemmini xdem-d abeḥnuq azeggaɣ. Oui. Abeḥnuq azeggaɣ-agi, c'est une alliance, c'est toujours le rouge, c'est comme le sang. Ils n'ont rien yid-s. La seule chose i texdem, c'est que tsellek-iten ass amezwaru, eh ben, xedmen une alliance yid-s, asmi ad d-uɣalen, tawacult-is kra n win ay yilin deg uxxam-is, anda ad d-xedmen akken abeḥnuq azeggaɣ, yiwen ur ten-yettmassa ara. Akka, c'est une alliance, quelque part. Ad nɣer Exode 12:13. Anda nwali, yenna-yas ad waliɣ idammen, wa ad ɛeddiɣ. Anda iwali idammen, ad iɛeddi. L'ange de destruction. Ok? Alors, nezmer ad t-id-nɣer. Exode 12:13. 12:13. 12, verset 13. Donc, le sang vous servira de signe sur les maisons. Voilà. Où vous serez, dans les maisons où vous serez, je verrai le sang et je passerai par-dessus vous. Et il n'y aura point de plaie qui vous détruise quand je frapperai le pays d'Égypte. Amen. Amen. Alors, tagi, yesskanay-d, en fait, yesskanay-d une prophétie. Ṛebbi uqbel ad d-isellek At Isṛayil, yenna-d déjà di Genèse ad isellek talsa, ad isellek amdan, Adem. Yenna-t-id di Genèse 3, anda s-yenna, ad tesseblisiḍ di la cheville neɣ di le talon, u ad ak-teɛfes ɣef tqerrut i uzrem. Akka? Oui, oui. Yehder-d déjà ɣef mmi-s n tmeṭṭut. Dinna, déjà, yellansi-d belli Lmasiḥ ad d-yaweḍ, ad d-ilal di tmeṭṭut. Mačči deg urgaz, mi ad d-ilal di mmi-s n tmeṭṭut. Yenna-k zerriɛa n tmeṭṭut. Akka? Dagi, issken-it-id deg izimer-agi, c'est une prophétie. I wasmi ad d-yas Lmasiḥ, ad accompli justement la loi-agi du sang, ad d-isellek talsa. C'est pour ça Yuḥenna, Yeḥya Aɣeṭṭas, neɣ isem-is, deg winnat di l'Évangile selon Jean, chapitre 1, verset 29, ma tebɣam ad t-id-ɣreɣ. L'Évangile de Jean. Yella c'est un prophète, i lehdur i d-yeqqar, yeqqar-iten-id sɣur Sidi Ṛebbi, sɣur Ṛṛuḥ Iqedsen. Acu la référence? Alors, chapitre 1, verset 29, di Jean. 1, 29. 1, 29. Azekka-nni, Yeḥya iwala Sidna Ɛisa, Sidna Yasuɛ, itteddu-d ɣur-s, yenṭeq s ṣṣut ɛlayen: "Atan izimer n Ṛebbi, d win itekksen ddnub n ddunit." Amen. Amin. Donc, il a annoncé. U nekkni ass-agi, akken d-yenna winnat isem-is Mexluf, tella tameɣra neɣ tafaska neɣ d izimer, l'agneau pascal ɣer les Juifs, parce que smektayen-d ayen i sen-yenna Musa. Akka? Oui. Xaṭer nutni mazal ur uminen ara s Yasuɛ Lmasiḥ. Mi nekkni nettfiti en même temps, et c'est Pâques, ça s'appelle Pâques, xaṭer ass-nni i yefka tudert-is Lmasiḥ, tout est planifié. Ur yezmir ara ad yefk tudert-is uqbel s yiwwas neɣ mbeɛd s yiwwas. Parce que yusa-d akken ad yesnekmal ayen d-yenna Sidi Ṛebbi. Donc, c'était planifié depuis Genèse, twalaḍ, yenna-k mmi-s n tmeṭṭut. Ok? Et c'était planifié, et c'est pour ça, nekkni, ass-agi, nettfiti-t, c'est le jour anda i yefka tudert-is Yasuɛ Lmasiḥ ɣef lǧal-nneɣ. Wa nfiti akkagi azekka, s lazekka, isem-is le dimanche, il va ressusciter. Ad d-yeḥyu. Xaṭer lukan yemmut ur d-yeḥyi ara, d aproblème. Ça veut dire cciṭan yerbeḥ. Mais imi d-yeḥya, ça veut dire yeɣleb lmut. Yewwi-d tudert, tura yefka-yaɣ tudert. Amin. Amin. Yasuɛ yedder. Amin. Et plus que ça, c'est que nekkni nettfiti-t xaṭer yefka-yaɣ-d amek ara nettkubri ddnub-nneɣ. Simi ara d-yaweḍ win akken i yewɛed Sidi Ṛebbi, Yasuɛ Lmasiḥ. Tura ad nuɣal ar wayen yeɛnan leqdasa n Yasuɛ Lmasiḥ. Xaṭer yenna-k izimer ur nesɛi ara lɛib. Oui. Mačči d izimer qui l'intéresse ur yesɛi ara lɛib. Ad tezluḍ n'importe quel ixef, y a pas de problème, i Sidi Ṛebbi. Mais Yasuɛ Lmasiḥ ur yezmir ara ad yili d yiwen yesɛan ddnub. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, inuda Ṛebbi ddunit complet, ur yufi ara yiwen ur nesɛi ara ddnub. D imednuben akk i nella. Amin. Mais Yasuɛ Lmasiḥ mebɣir ddnub. Ayɣer? Xaṭer netta ur yexdim ara ddnub, yettabaɛ ḥaca ayen i d-yenna baba-s, ixeddem ayen lamer n baba-s, jamais iɛuṣa baba-s. En plus de ça, ilul-d di tmeṭṭut, ça veut dire ur d-yewwi ara zerriɛa-nni n wergaz bac akkenni ad d-iwret ddnub. Ṣafi, yella yeṣfa. Normalement, ur yettmettat ara. Parce que d acu i d-yeskecmen lmut? Ar umdan yella di tebḥirt n Ɛiden, yella ar lǧiha n Sidi Ṛebbi, yella labas ɛlih, ulac lmut-agi. Armi d asmi i yedneb i d-yewwi lmut, xaṭer yenna-yas Ṛebbi deg wawal, yenna-yas asmi ara teččeḍ di ttejra-agi n tmusni n wayen yelhan d wayen n dir, ass-nni ad temmteḍ. Wam akken nrumarki belli ɣas akken yečča di ttejra-nni, ur yemmut ara sur place. Mais yewwi-d lmut i tudert-is, xaṭer lmut tamezwarut d lmut n ṛṛuḥ. D acu i d lmut n ṛṛuḥ? Yebɛed-d ɣef Sidi Ṛebbi. Zik-nni yettili netta d Sidi Ṛebbi, yettwali-t, yettwali-t-id, yettqeṣṣir d Sidi Ṛebbi kul tameddit, yella labas ar lǧiha n Sidi Ṛebbi, kulci il est pourvu, itett, itess, labas ɛlih. Asmi i yexdem tadya-nni, iɛuṣa abrid n Sidi Ṛebbi, neɣ iɛuṣa awal n Sidi Ṛebbi, syenna yeffeɣ-d si tebḥirt n Ɛiden, yerna yewwi-d lmut i yiman-is, ama di tfekka, ama di ṛṛuḥ. Surtout di ṛṛuḥ, axaṭer yebḍa-d netta d Sidi Ṛebbi. Tura, bac akken ad iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, ilaqen-as iseflawen. Akka, d'ailleurs, ma nmuqel deg winat isem-is, di Genèse toujours, d ass n ddunit, deg uḥric wis rebɛa, ad naf Kahin yakk d Habil xedmen les offrandes, fkan iseflawen i Sidi Ṛebbi, mi Sidi Ṛebbi, bu asfel i s-iɛeǧben, iɛǧeb-as usfel n Habil. Ayɣer? Parce que yecfa ɣef temdant-nni, ɣef temsalt-nni yeḍran akkenni deg winat deg ujardin n Ɛiden, yeḥka-yasen sur Adem, amek i d-yeffeɣ syenna. Donc, yefka-yas izimer yeṭṭuqten, yefka-yas lḥaǧa yakk yelhan. Donc, yezla-yas ixef. Par contre, wayeḍ-nni yefka-yas lxeḍra. Donc, il n'a rien compris parce que l'alliance spirituelle, la puissance spirituelle, tella deg iseflawen. D asfel deg idammen, d idammen i d ṣṣeḥ, pour s'approcher de Dieu. Pourquoi? Xaṭer idammen, zemreɣ ad d-iniɣ, ttɣummun-aɣ, ur d-yettban ara ddnub-nneɣ. D'ailleurs, ad nwali deg uḥric wis tlata di laṣel n ddunit, ad naf belli Ṛebbi s timmad-is, axaṭer tura Adem akked Ḥewwa faqen belli d iɛeryanen i llan, la gloire de Dieu tufeg-asen, ggran-d ɛeryan, xedmen tacmat quelque part. Akka? Donc, uɣalen tura feḍḥen, ffren. Mais Sidi Ṛebbi quand même di lḥanna-nni-ines, d acu i yexdem? Yenna-yak ixdem-asen-d aceṭṭiḍ i s-ten-iɣum, aceṭṭiḍ s wuglim. Bac akkenni ad yili wuglim, ilaq ad tezluḍ ixef. Donc, d Ṛebbi s timmad-is i ixedmen asfel amezwaru i s-id aɣ-iɣum. I wigi merra d ttebcira i wasmi ad d-yas Yasuɛ Lmasiḥ ad yesnekmal merra ccariɛa. Ad yesnekmal ccariɛa, d'ailleurs, d acu i d-yenna? Yenna-k, ur d-usiɣ ara ad kkseɣ yiwen wawal i d-yenna Sidi Ṛebbi. Ur d-usiɣ ara ad kkseɣ ccariɛa. Xaṭi. Meɛna usiɣ-d ad tt-snekmaleɣ. Akka, donc, lqanun i d-yefka Ṛebbi deg wawal-is, il est toujours d'actualité. D acu tella yiwet lḥaǧa, c'est que ass-agi aql-aɣ ddaw leɛnaya. On est sous la grâce. Ayɣer? Xaṭer Yasuɛ Lmasiḥ yemmut ɣef lǧal-nneɣ. Amin? Amin. Alors, Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i ilaq ad yili sans péché. Ayɣer ilaq ad yili sans péché? Parce que lukan ad yili yesɛa lpéché, yedneb, ad ixelleṣ ɣef ddnub-is. Donc, il va mourir à cause n ddnub-is. Mais xaṭer ur yesɛi ara le péché, i yewwi d ddnub-nneɣ. Xaṭer ur yezmir ara ad yemmet ma ur yeddim ara ddnub. Donc, iɛebba qbel ddnub-nneɣ. Parce que cciṭan s timmad-is, ulamma ad d-nini d aɛeggun, ɣas akken d bu tḥila, mi d aɛeggun zdat Sidi Ṛebbi. Ayɣer? Parce que cciṭan yuzzel-d ad t-ineɣ, axaṭer iwala-d ddnub-nni, axaṭer lukan ur yesɛi ara ddnub, ur yezmir ad t-imas. Cciṭan ur yezmir ara ad imass Yasuɛ Lmasiḥ, ma ur yesɛi ara ddnub. Donc, bac akken-nni ad t-ikellex, iɛebba ddnub-nneɣ. Cciṭan yuzzel-d, yenɣa-t, yeǧɛel d ayen, il va s'en débarrasser. Mais comme ddnub-nni mačči d ayla-s, yewwi-t ɣef lǧal-nneɣ, acu i yexdem? Iṣubb ɣer laxert, ismar-as-t i l'accusateur, yefka-yas-ten, netta yuli-d. Parce que ur tezmir ara ad ten-teṭṭef lmut. D yiwen ur tezmir ara ad teṭṭef lmut. Amin. Et c'est comme ça, yesmar idammen-is, yexdem-it d lemɛahda. Tura Sidi Ṛebbi, mi ara ɣ-d-imuqel, mi ara ɣ-d-imuqel, tḍerru-yas exactement am wakken i teḍra i l'ange de destruction. Di lweqt-nni n Exode, mi d-iɛedda nnig yexxamen n wat Isṛayil. Iwet akk les Égyptiens, mais wat Isṛayil, anda iwala idammen, ad iṛuḥ. C'est pour ça, nekkni, diɣenna, tura, mi ara ɣ-d-imuqel Sidi Ṛebbi, yettwali-d idammen n Yasuɛ Lmasiḥ fell-aɣ. C'est pour ça, ilaq-aɣ ad nappliki idammen, tekkreḍ ṣṣbeḥ, tu appliques idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yiman-ik. Il faut l'appliquer. Am wakken i xedmen nutni idammen ɣef tewwura deg yexxamen-nsen. Akken i nezmer ass-agi, spirituellement, s uxenfuc-nneɣ, ad nappliki idammen, ad nessexdem, ad nesseqdec idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken-nni ad iḥareb fell-aɣ, u Ṛebbi beddat, mi ara nqerreb ar ɣur-s, ilaq ad teẓrem belli nekkni, nous avons des péchés, mačči s tezmert-nneɣ i nezmer ad nqerreb ar ɣur-s. Donc, dagi ibeggen-d belli, isem-is, ibeggen-d belli mačči d nekkni i iḥercen neɣ i yeṣfan. La puissance idammen n Yasuɛ Lmasiḥ i ɣ-iselken. Amin. Amin. Alléluia. Acu ad nernu? Ad nernu, ma bɣam ad nɣer qbel 1 Corinthiens 5:7. Bac ad nwali d acu-t Lmasiḥ fell-aɣ. 7. 5, verset 7. 1 Corinthiens 5. Le 7. Alors. Faites donc disparaître tout vieux levain du milieu de vous. Et là, c'est ça. Vas-y, vas-y. Faites donc disparaître tout vieux levain du milieu de vous, afin que vous soyez comme une pâte toute nouvelle, puisqu'en fait, vous êtes sans levain, car nous avons un agneau pascal qui a été sacrifié pour nous, le Messie lui-même. Et dans la story. Zizget iman-nwen, kkset si gar-awen tamtunt neɣ iɣes, taqdimt n ddnub, i wakken ad tilim d arekti ajdid yeṣfan. D tidet, d arekti ajdid yeṣfan i tellam, axaṭer tafaska-nneɣ tebḍa imi Lmasiḥ yellan d izmer-nneɣ n leslak yefka iman-is d asfel. Voilà. Donc, yella wanda k-iqqar Christ, notre Pâque, a été immolé. La version taɣni. Voilà. Donc, d Lmasiḥ i d la Pâque-nneɣ. Ur neḥwaǧ ara ass-agi ad neddem izimer neɣ ikerri ad t-nezlu, xaṭer Lmasiḥ yefka déjà iman-is. Yefka iman-is éternellement. Iɣersiwen i ttaken lewel, c'était une fois par an. Parce qu'ils sont pas éternels. Oui. Mačči ttmettaten. Parce que, akka, mais Lmasiḥ, c'est quelqu'un d'éternel. Yesɛa tudert n dayem. Ok? Donc, yefka iman-is une fois pour toutes. Et la Pâque-nneɣ, ass-agi, ur neḥwaǧ ara ad nezlu aɣersiw neɣ kra, yemzel yakan, isem-is Yasuɛ Lmasiḥ. akken d-yenna Yeḥya aṭas, izimer n leslak. Amin? Amin. Alors, nmuqel l'Égypte, Maṣer. D acu i terreprésenti? L'Égypte tettmettil tikelwa, l'esclavagisme. Voilà. Donc, l'Égypte, c'est le monde, c'est l'esclavage, c'est le péché. Tikelwa. Hein? L'esclavage. D aklan. Nekkni nusa-d yakan, neččur d ddnub, nella di tkelwa n ddnub. Ferɛun, il représente l'oppression spirituelle, il représente Cciṭan. Ok? Mais Yasuɛ, il vient, yusa-d bac akkenni ad irẓ akk ccɣel-agi, ad irẓ le péché. Ok? Donc, le sang, idammen, il protège encore aujourd'hui. Yettḥarab fell-aɣ ar tura. Xaṭer, am akken i wen-d-nniɣ, c'est quelqu'un d'éternel. Donc, le peuple yezmer ad yappliquer le sang sur la porte. Il n'était pas suffisant de croire l'agneau, hein? Tusemma, mačči juste umneɣ s izimer n leslak, c'est bon. Xaṭi. Ilaq ad appliquiɣ idammen, am akken xedmen wat Isṛayil. Akka, zemren ad zlun izimer, xlaṣ, ad t-ččen, ad qqimen daxel n uxxam. Mais ils sont pas protégés. Pourquoi? Xaṭer il fallait appliquer le sang. Ilaq ad xedmen idammen akken i sen-d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ok? Ass-agi daɣen, il suffit pas, hein, ur tezmireḍ ara ad tamneḍ kan intellectuellement s Yasuɛ Lmasiḥ. Ok? Ilaq ad nexdem lecɣal i ɣ-d-yenna, appliquer dans notre vie. D acu i d aɣ-d-yenna? Ad nwali di Romains 5:9. Romains 5:9. Romains 5:9. Baba Mexluf, ad d-teɣreḍ ɣer da, Mexluf, si tu veux. Ɛeslama Sidi Lḥasen yuɣal-d. À plus forte raison donc, maintenant que nous sommes justifiés par son sang, serons-nous sauvés par lui de la colère. Amen. Donc, dagi, ibeggen-d belli nous sommes justifiés par le sang. Donc, le sang de Jésus dagi, ad nfaq belli tamezwarut, on est pardonné, am akken i d-nenna abrid iɛeddan, on est purifié, mačči xaṭer zeddigit, meɛna mi ara txedmeḍ idammen f yiman-ik, tu es purifié par le sang de Jésus. Ok? On est protégé parce que ma d-iwali idammen, donc yettwali-d mmi-s, ok? Et en même temps, ça nous donne accès, hein? Nuɣal d inelliyen bac akken ad nekcem ar ufakan, mais mačči d afakan yellan di Isṛayil, mačči d le temple n Salomon, mais nezmer ad nekcem s ṛṛuḥ ar ufakan yellan ur sawen deg igenni. Ok? Donc, dagi, ma tebɣam ad t-nwalit, ɣer Hébreux 10:19. Neɣ akka ara gar tacciwin kan, bɣiɣ ad kemmleɣ, idammen n Yasuɛ, idammen yeddren. Amin. Sont vivants. Ils sont vivants. Ouais. Mačči d idammen ikoagulin, uzzlen, koagulin. Ouais. Non, ils sont vivants. Alors, dagi, nekkini, je suis tout à fait d'accord, mais la parole de Dieu d-tenna ara akkagi. Ok? D-tenna ara akka, oui. D-tenna ara akkagi. Mais je suis d'accord, pourquoi? Parce qu'il y a des scientifiques, oui, i d-yeddmen idammen-is, justement, ufan idammen-is, ddmen-ten-id, c'est quelqu'un, yeddem-iten-id, yefka-ten dans un laboratoire. Oui. Yefka-ten deux neɣ trois laboratoires. trois laboratoires. Ok, yefka-yasen-ten, ur sen-yenni ara d acu-t. Ur sen-yenni ara. Idammen n 2000 ans, sɛiɣ d acu ay afen deg-sen. Ya Rebbi, ad d-fken, ad yejbed l'ADN, quelque chose comme ça. D'accord ? Oui. Mais yefka-ten, ur sen-yenni acemma. Les laboratoires merra, ils ont trouvé, premièrement, c'est un sang très clair, c'est un sang vraiment, ils n'ont jamais vu de sang pareil. Oui. Le sang qui n'a aucun défaut. U tis snat, nnan-as-d d idammen ddren, wid yellan idammen-agi, parce que la personne-agi, elle est en très bonne santé. Et puis, après, d acu i sen-yenna winna, yenna-yasen d idammen n win akken i tsemmṛem, il y a 2000 ans. Mais ils ont découvert belli idammen-is ddren ar tura. Oui. Mais ulac-it, bien sûr, di la parole, ok ? Alors, Hébreux 10, 19. Hébreux 10, 19. 19. Ainsi donc, vas-y, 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 Mexluf. Ainsi donc, frères, puisque nous avons, au moyen du sang de Jésus, une libre entrée dans le sanctuaire, par la route nouvelle. Oui. Amen. Donc, tura nesɛa Ay atmaten, mi uzzlen idammen n Yasuɛ Lmasiḥ fell-aneɣ, nettkel, nekcem ɣer umkan iqedsen. Amen. Amen. Donc, nezmer ad nekcem ar ufakan, ɣer le sanctuaire. Ok ? Et bien sûr, dagi, ihedder-d s idammen n Lmasiḥ. Idammen n Lmasiḥ, mačči d le temple de Salomon i yettunefken, ameɛna d le sanctuaire céleste. Ok ? D'accord ? Quand même, anda i k-yenna, nous sommes assis avec lui dans les milieux célestes. Ok ? Donc, bon, ad neqqim kan akka di Pâques. Ok ? Donc, tura nuɣal arma d Exode 12, verset 11. Ad nwali amek i ilaq ad idiren wat Isṛayil di Pâques-agi. Quand vous le mangerez, vous aurez vos reins saints, vos souliers aux pieds et votre bâton à la main, et vous le mangerez à la hâte. C'est la Pâque de l'Éternel. Amen. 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 Dagi yebɣa ad ɣ-d-yini belli wat Isṛayil yenna-yasen ad tilim tbeggsem. Mi ara teččem, ad tilim tbeggsem. Isebbaḍen-nwen deg iḍarren-nwen, aɛekkaz-nwen deg ufus-nwen. Ça veut dire twejdem ad truḥem. Twejdem ad tɛeddiḍ, ad tɛeddiḍ. Akka, le passage. Ad ruḥen. Ils ont fait ça, ad ruḥen. Ils sont appelés ad ffɣen di l'Égypte. Ad ruḥen ar wakal n lweɛd. Ad ffɣen. Dagi yebɣa ad sen-yini belli ur tettruḥuḍ ara akka ad tezluḍ izimer, ad teqqimeḍ, ad teččeḍ, ad tefra tfuk. Non, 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 non. Xaṭi. Yettwaxdem spécialement akkenni ad ffɣen di tkelwa, ad rewlen si l'Égypte ar wakal n lweɛd. Amin? Amin. Donc, la Pâque-agi, en fait, di la Pâque-agi, yella avant la Pâque et yella après la Pâque. Am akken yella avant Jésus et après Jésus. Wagi hedreɣ-d ɣef 2000 ans ayagi. Mais ass-agi, par exemple, yezmer yiwen ass-agi ad iqbel Lmasiḥ di tudert-is, ilaq ad yili avant ad iqbel Lmasiḥ di tudert-is, Après, mi ara yeqbel Lmasiḥ di tudert-is. Ur nezmir ara ad nili di tkelwa, ad neqqim di tkelwa, u ad nedder la Pâque. La Pâque, au fait, c'est un point culminant, d yiwen umkan anda ad tbeddel tudert n bab-is, neɣ ad tbeddel tudert n wegdud-nni. Donc, yella uqbel, yella après. Yella l'esclavage, tella la liberté. Ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ marche arrière. Ok? Donc, dagi, vous allez le manger à la hâte. Ça veut dire, surtout, surtout, yesɛa lmeɛna akteṛ tura, imi nefhem d acu i yebɣa ad t-id-yini. À la hâte, ça veut dire, ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ tudert-ik am akken tettɛiciḍ iḍelli, sous prétexte yerna tqebleḍ Lmasiḥ. Soit tkunvertiḍ, soit ala. Ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ tudert-ik, ad tt-telḥuḍ. Bon, ça peut arriver, tu peux toujours tomber dans le péché, mais tu vas pas vivre dans le péché. Tu vas toujours combattre de manière akken ad teffɣeḍ si tkelwa-nni. Ur ttɛiciḍ ara s le péché le plus normalement du monde, ur tecliɛeḍ ara. Xaṭi. Il faut à la hâte, s leqlala, à la hâte. Ayen ur d-nekki ara sɣur Rebbi merra, ilaq ad tekkseḍ s leqlala. Yenna-yak, vous allez le manger à la hâte. Xaṭer tameddit-nni deg yiḍ-nni, ilaq-asen ad d-kkren ad ruḥen. Cela signifie, Dieu ne délivre pas pour rester au même endroit. Rebbi ur k-id-yettsellik ara bac kan ad teqqimeḍ deg yiwen umkan. Ad tezziḍ dinna. Ok? Ismi izlan akkenni, izimer leslak-agi, neɣ l'agneau pascal, ass-nni l'Égypte, ça y est pour eux. D'ailleurs, azekka-nni yekker-d Ferɛun, yetbeɛ-iten bac ad ten-ineɣ. Ils étaient obligés de partir. Wass-agi, ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, xaṭer tagi ntettu-tt merra. C'est que, aṭas ad k-yini, ya Lmasiḥ, tout va bien, kullec ad ibeddel fell-ak, kullec ceci, kullec cela. C'est faux. Le jour même ad tqebleḍ Lmasiḥ, cciṭan yeskad anda k-ikraẓ. Mi tura keččini bac ad tselkeḍ, tesɛiḍ idammen n Lmasiḥ, d'accord, mais bac ad tselkeḍ, il faut pas tourner zdat n cciṭan. Il faut pas tourner zdat l'oppresseur. Au contraire, kra yellan n cciṭan, ilaq ad tekkseḍ di tudert-ik, bac akken ur d-yettaf ara d acu ad d-yerreklami. Amin? Amin. Amen. Donc, les chrétiens pardonnés, hein, imasiḥiyen, widak yefkan iman-nsen, et qui restent attachés à l'Égypte, ça veut dire l'intérieur-nsen qqimen toujours d iqdimen-nni, c'est pas normal. Hein? Alors, d acu, isawel-aɣ-d ad neffeɣ merra seg wayen yexḍan abrid n Sidi Ṛebbi. Alors, nutni isawel-asen-d ad ffɣen di l'Égypte. D'ailleurs, acḥal i qqimen tturnin di sud, deg le désert, pourquoi? Parce que ttmektin-d tibeṣlin-nni-nsen, ttmektin-d aɣrum-nni-nsen, yenna-yak, ur yewɛir ara i Sidi Ṛebbi ad d-yawi agdud di Maṣer, ad t-id-yessufeɣ ɣer wexxam n lweɛd, annect yewɛer ad yessufeɣ Maṣer deg wulawen-nsen. Oui. Wagi i le plus grand problème. Ok? Donc, acimi i ɣ-d-isawel, la Pâque, ça veut dire quoi? Yenna-yak, sors de ce qui te retenait, ayen k-yeṭṭfen akk, ffeɣ deg-s. Sortir de l'amertume, deg urrif, ad teffɣeḍ di lxuf, ad teffɣeḍ di l'esclavage intérieur, ad teffɣeḍ di les compromis, ok? Donc, la croix, ce n'est pas la fin. Akka, la croix, mačči d la fin n ccɣel-ik. Ok? Ma yemzel akkenni Lmasiḥ, neɣ ma tezluḍ akken ikerri n Tfaska, kullec ur yerrigel ara complètement. Tesɛiḍ Ṛebbi yid-k, amen, mais tura llan lecɣal i ilaq ad ten-taɣeḍ, ad ten-txedmeḍ, ad taɣeḍ awal i Sidi Ṛebbi. Xaṭer ça sert à rien ad nruḥ, on va prendre un exemple. Imaginons tesɛiḍ mmi-k yeɛwej. Ixeddem ḥaca di lexnanas. Ad d-iruḥ, ad k-yini semmeḥ-iyi a baba, ɣelṭeɣ, kečč bien sûr d mmi-k, ad s-tsemḥeḍ. Mais ur tezmireḍ ara ad tessusmeḍ ma yella yettkemmil di texnanasin-ines. Tḍelbeḍ ssmaḥ, d'accord, mais ilaq ad tbeddleḍ tikli. Là, ça sert à rien. N wacu ssmaḥ-agi tebɣiḍ? Oui, d baba-k, ḥemmleɣ-k, d mmi, ḥarbeɣ fell-ak, mais ma tbeddleḍ tikli. Wagi ccɣel n win ad truḥeḍ ar baba-k, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi, mi nekk akka i giɣ, Allah ɣaleb. Ça n'a pas de sens. Ma yella testeɛrfeḍ tɣelṭeḍ, d amednub i telliḍ, tdemandiḍ pardon, Ṛebbi isemmeḥ-ak, mais tura ilaq ad txedmeḍ merra tazmert-ik i wakken ad teffɣeḍ seg wayen akken ur neɛǧib ara i Sidi Ṛebbi. Ça peut arriver de tomber de temps en temps, tu demandes toujours pardon, mais tu continues jusqu'à, d'ailleurs, yenna-ak, ayen yekkumaṣi zik, ad t-yesnekmal. Mais ilaq un engagement si lǧiha-nneɣ aussi. Ilaq une décision. Akka, axaṭer yiwen ur yebɣi ara ad ibeddel tikli, ur zmireḍ ara, surtout, surtout, Ṛebbi yettqadar ṛṛay-nneɣ, yettqadar. Amin? Amin. Donc, la croix, mačči kan din i teqqim, ok? Donc, Lmasiḥ yemmut, umbeɛd 3 jours yeḥya-d. Et c'est la même chose, nekkni beddat, neqbel Lmasiḥ, et à la résurrection, ok, le chrétien, il ne s'arrête pas di lmut. Même amasiḥi ur yettɣimi ara dinna di lmut. Ilaq ad d-yeḥyu. Acu d lmeɛna-s ad d-yeḥyu? Ad d-yeḥyu, ça veut dire ad yuɣal d ajdid, ad yuɣal taxelqit tajdidt, akken t-id-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, ok? Celui qui est en Christ, il est une nouvelle créature. C'est amek i yuɣal une nouvelle créature? Parce qu'il a décidé d'arrêter la mort et de commencer à vivre, à vivre selon Dieu. C'est là la mort et la vie choisie. Tura, tu as choisi Jésus parce que yemmut ɣef lǧal-ik, mais il faut ad d-tbeggneḍ iman-ik belli t'as pris une décision. Llan yewɛer, mais tu demandes, tu pries toujours, tu demandes à Dieu, et tanzeḍ zdat Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad k-iɛiwen alamma teffɣeḍ syenna. Il faut pas, ah, c'est bon, j'arrive pas, et tant pis. Non, tesɛiḍ ara le droit. Il faut vraiment faire ce que Dieu demande. D'accord ? Alors, qu'est-ce que ça veut dire la résurrection ? Hein, de Matthieu 28. Il y a quelqu'un qui a levé la main. Là, Karim. Oui. Il y a quelqu'un qui a levé la main, qui veut intervenir. De Hassan. Non, il y a personne. Aya, ma yella win i d-irefden afus-is, ad d-ihder. Dda Lḥasen ur yesɛi ara mikru. Dda Ḥasan i d-irefden afus-is. La. Yeqqar tant pis. Ok, ad nkemmel. Ok. Alors, di Matthieu 28:6, yenna-as, Lmasiḥ, il n'est plus là, il est ressuscité. Donc, gloire à Dieu. Tura nekkni, la résurrection-agi, ça signifie quoi i nekkni? D acu d lmeɛna-s i nekkni? Nekkni, lmut tettwaɣleb. Cciṭan yettwaɣleb. Le péché, il a perdu son autorité. Acimi i k-yenna il a perdu son autorité? Au fait, zik-nni, le péché, ur nezmir ara ad neffeɣ deg-s, xaṭer yesɛa l'autorité, yesɛa tazmert, netta i iḥekmen. On était dans l'esclavage, ok? Mais tura, parce que neqbel Lmasiḥ, parce que Lmasiḥ yewwi ddnub-nneɣ, ur yesɛi ara tazmert fell-aɣ. Nɣelli di le péché, mais ur yesɛi ara tazmert. On peut, par la grâce de Dieu, tura d nekkni i yesɛan tazmert fell-as. D acu? Ilaq-aɣ ad neṭṭef la décision bac ad t-neɣleb. Xaṭer yettwaɣleb, mi mazal akka. Ccɣel n win akken ad tesɛiḍ un litige n wakal gar-awen, ad truḥem ar la justice, ad teḥkem la justice, tefka-yak-d lḥeqq, mi mazal ad itezzi, ad yeɛreḍ amek ad k-yečč ayla-k. Mais c'est faux. Oui. Parce que yettwaɣleb, ça y est. Donc un chrétien, il n'est pas simplement pardonné, ur yettwasemmeḥ ara kan, mais il doit marcher dans une nouvelle vie. Ad t-nwali wagi di Romains 6, verset 4. Ayi, Romains 6, verset 4. Nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême en sa mort, afin, comme Christ est ressuscité des morts par la gloire du Père, de même, nous aussi, nous marchions en nouveauté de vie. Voilà, alléluia. S uɣḍas, nettwamḍel yid-s, i wakken nekni daɣen ad neḥyu akken i d-yeḥya Lmasiḥ si gar lmegtin, s tezmert n Ṛebbi ad nekcem di tudert tajdidt. Amen. Amen. Ad nelḥu s tudert tajdidt. Donc, s weɣḍas, avec le baptême, nettekki di lmut-nni n Lmasiḥ, tura nekker-d, ilaq-aɣ akken i d-yeḥya netta, ula d nekni ad tbeddel tikli-nneɣ, ad nelḥu s tudert tajdidt. Ha? Donc, dagi tura ad nwali, am akka nwala agdud n wat Isṛayil, mbeɛd l'agneau pascal-nni, rewlen-d, ffɣen-d si Maṣer, ok? Tura nekni ad nwali d acu d Maṣer-nneɣ. Alors, Maṣer-nneɣ, d acu-tt, d acu ara nbeddel? Ok? Ad nbeddel l'ancienne mentalité, ixemmimen-nneɣ iqdimen, nuɣal d ixemmimen ijdiden. D'ailleurs, yenna-yak, renouvelez votre intelligence, s wacu? S la parole de Dieu. Ad nbeddel, ma yella kra n ddnub yeffren, ad t-nekkes, les péchés cachés, surtout les péchés cachés. D'accord? D'ailleurs, pourquoi c'est caché? Parce que neẓra belli diri-t. Ok? Ad nbeddel les blessures intérieures. Ma yella yiwen iqerḥ-ik yakan, teffreḍ-as taḥsift daxel n wul-ik, ilaq ad tt-tekkseḍ. Ok? Ad nekkes lxuf, ur nettagad ara ddunit-agi, puisque Rebbi yid-neɣ, d acu ad nagad? Ok? Donc, ad nɛic s tezmert n Sidi Rebbi, ad nekkes lxuf, ad nekkes les dépendances, ayen yeɛnan, ilaq ulac lḥaǧa ad aɣ-iḥekmen, ok, la dépendance, la dépendance, illa ccrab, illa la drogue, illa, il y a beaucoup de choses, ok. Donc, Pâques, c'est pas seulement un souvenir religieux, ok? Ilaq ad nẓer belli Pâques mačči kan d ayen isem-is, nettmekti-d lḥaǧa n ddiyana, voilà, d lɛid, d tfaska, ainsi de suite. Non, llan aṭas n lecɣal, surtout i umasiḥi, balak le juif yettmekti-d asmi d-yeffeɣ di l'Égypte, mais amasiḥi, ilaq-as melmi d-yewweḍ Pâques, surtout, ilaq kul ass, yeɛni, mais mi ad d-yaweḍ akka Pâques, ad d-yemmekti la visitation de Dieu, ad d-yemmekti d acu d la conclusion n Pâques, d acu ara yedéclarer. Donc, c'est le sang, il a parlé, le sang, la condamnation s'est passée, la délivrance commence, un chemin nouveau s'ouvre. Nesɛa idammen n Lmasiḥ heddren akter n idammen n Abel. Nesɛa la condamnation, d ayen isemmeḥ-aɣ, donc on n'est plus condamné. Nesɛa la délivrance, neffeɣ-d di l'esclavage. Donc, la délivrance-nneɣ tkumaṣi. Tura, yella ubrid-nni ara netbeɛ, abrid-nni ajdid i d-yellin zdat-neɣ. Akka, xaṭer zik, lecɣal nxeddem zik ur lhin ara, akken i k-yenna l'apôtre Paul, yenna-yak lecɣal-nni n zik i s-nettneḥcam, tura ilaq ad ten-nbeddel. Ur nezmir ara ad nkemmel tudert-nneɣ toujours kif kif. Ad nɣer 2 Corinthiens 5, verset 17. 2 Corinthiens 5, verset 17. Cukkeɣ ad nfak s wagi, hein? Ass-agi. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Amen. Amen. Ihi, win itteddun deg ubrid n Lmasiḥ, iɛawed-d talalit, yuɣal d amdan ajdid. Ayen yellan d aqdim iɛedda, kullec yuɣal d ajdid. Amen. Amen. Donc, l'appel, asiwel di ṛṛuḥ, di ccɣel-agi, d akken Ṛebbi, balak ihḍer-ak-d, isers afus-is, isers-d aḍad-is ɣef lḥaǧa ilaq ad tt-tbeddleḍ di tudert-ik. Ok? Donc, si en plus de tout cela, Pâques, ainsi de suite, balak mazal lecɣal n l'Égypte à l'intérieur-inek. Mazal lecɣal-nni qdimen zdaxel-ik. Anda akken i d-isers afus n Sidi Ṛebbi, ufus-is Sidi Ṛebbi, yessken-ak-d lḥaǧa, ass-agi d lweqt. Am akka i k-d-yenna, vous êtes une nouvelle créature, il faut marcher en nouveauté de vie. Ass-agi d lweqt, tzemreḍ ad teknuḍ zdat Sidi Ṛebbi s idammen-inek, ɛiwen-iyi akken ad délivriɣ di ccɣel-agi i d-tessekneḍ. Amin. Et tu prends la décision akkenni ad tdélivriḍ complètement. Lmasiḥ atan ɣef tewwurt, qrib ad d-yuɣal. Mi ara d-yuɣal, akken d-yenna, ilaq izimer sans tache ni ride, akken netta yella mebɣir ddnub bac yefk iman-is, akken i diɣen timezgida ara yawi, widak ara formin timezgida ara yerfed, d widak ay yilin sans tache ni ride, une église sans tache ni ride. Ok? Donc, di lweqt vraiment, nezmer ad nini iruḥ lḥal, ilaq yal yiwen deg-neɣ ad yessiweḍ akken ad yuɣal sans tache ni ride. Bla ma nenna-d, bla ma yella wi i ihedṛen i wayeḍ, neɣ wi d-yesseknen iman-is d acu i t-yuɣen, kečč d Sidi Ṛebbi, in-as ɛiwen-iyi, tu appliques le sang de Jésus, tu prends la décision de changer. I iman-ik. Voilà. Ad ken-ibarek Ṛebbi, win yebɣan ad d-ifak s tẓallit yelha. Amin. Amin. Voilà. Et joyeuse Pâques à tous. Merci Karim, merci. Merci. Joyeuse Pâques. Amen. A Baba Ṛebbi, ad k-nerr akka yal yiwen deg-neɣ gar ifassen-ik. Nesɛa yakk des hauts et des bas. Nɣelleḍ, meɛna ad k-ḍelbeɣ s tezmert idammen-ik i tesmareḍ fell-aɣ, s tezmert n Ṛṛuḥ-ik iqedsen, ad tesqedseḍ, ad tessirdeḍ yal yiwen deg-neɣ. Ad ɣ-tefkeḍ tazmert akken ad nesseɣleb ɣef wayen akk ur k-neɛǧib ara di tudert-nneɣ, wakken ad nbeddel, ad d-nbeggen udem-ik aḥeqqani. S isem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, ad yettubarek yisem-ik, ad tettubarek lɛaḍima-k. I kečč lḥemd, i kečč ccekran. Amin. Alléluia. Merci. Amen. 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 Ma yella wi yebɣan ad d-yesteqsi neɣ ad d-yini kra, ad nernu 5 dqayeq, ad nqeṣṣer cwiṭuḥ. Sinon, sakin ad nemfaraq. Bɣiɣ ad d-rnuɣ cwiṭ, Karim, si tu permets, avec ta permission. Vas-y, vas-y, ça fait plaisir. Donc, l'image-agi daɣen i tella di la Bible. Donc, amek ad d-iniɣ tura, axaṭer illa Adam amezwaru, illa Adam wis sin. Ouais. Voilà, yenna-k Adam amezwaru iɛuṣa Sidi Ṛebbi. Iwwi-d lmut. Donc, amek ad d-iniɣ, irhen-aɣ lǧennet. Axaṭer Adam akked Ḥewwa llan di lǧennet. Umbeɛd acu xedmen? Xedmen-tt la désobéissance, rehnen-tt i cciṭan. Umbeɛd, wa d-rren rrehn, ma trehneḍ akka akal, neɣ ad trehneḍ l'appartement, neɣ acu, donc ilaq ad d-yas win ad k-id-icafeɛ, bac ad k-d-yerr ayla-ik. Donc, yusa-d Adam wis sin, ixelleṣ lexlaṣ ɣlayen, i wakken yerra-d lǧennet-nni. Mi akka d-yenna Karim, c'est-à-dire, yessawel-d, d asiwel, appelé, yeɛni, ad d-nini Lmasiḥ d netta i d ccef akk la création tajdidt. Yeɛni, nekkni. Amdan yemmut, Adam-nni amezwaru. Axaṭer iwerret-aneɣ-d lmut. Safi nemmut. Mais asmi akken i d-tusawel, appelé akka d-iqqar Karim, asiwel, ilaq ad tekkreḍ. Ur d-tessiwel, mačči yessawel-ak-d ad teqqimeḍ. Donc, bac ad tḍefreḍ Adam-nni wis sin i d-yusan seg yigenwan, céleste, ad tiliḍ à l'image-ines, ar ṣṣifa-ines, f lexlaṣ-ines. Voilà, c'est-à-dire, yewwi-d, isem-is tura, s la grâce, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. I yellan d izimer, yefka-t-id, wakken yerra-yaɣ-d, ildi, d'ailleurs, mi yettusemmer, akka daɣen, deg udrar n Gulguṭa, dɣa yenna-t-id Pasteur Ɛmer Sini Lḥaǧ, donc, icerreg, neɣ ma kečč a Karim i d-yennan, icerreg lḥaǧa d lǧameɛ iqedsen. Donc, la signification, safi, mi zun akkenni idammen di Gulguṭa, ildi, inauguré, c'est une nouvelle inauguration. C'est pour ça, ass-agi, yeqqim-d, yeɛni, d athar, ma inauguré nekk lḥaǧa ajdid, une entreprise, neɣ lḥaǧa akka, ttruḥun les officiels bac ad s-terren ruban-nni, bac ad t-inauguré. Donc, ass-nni, Lmasiḥ, sufella umidag, deg udrar n Gulguṭa, inauguré, c'est une inauguration. Yeldi lǧennet, yerra-d ṛṛhina-nni. Ixelleṣ, yerra-yaɣ-d lǧennet. Donc, c'est la victoire de la vie sur la mort. Axaṭer yewwi-d lmut. Si Adam amezwaru, yella deg idammen-nneɣ, yusa-d win d-yewwin idammen yeṣfan, nuɣal d ijdiden. Amin. Voilà. Amin. Amin. Rnu-yaɣ-d, ɣer-aɣ-d Jean 3:30, imi tebɣiḍ akka. Jean 3:30. Ad k-d-sekneɣ Adem amezwaru akked Adem wis sin. Yella. Yella di 1 Corinthiens, 1 Corinthiens 15:45, ma ɣer. Acḥal d-netta Jean? 3, verset 30. Le verset? 30. Verset 30. Voilà. Ilaq netta ad yettimɣur, nekk ad ttimẓiyeɣ. Wagi. Ouais. Wagi d Yeḥya Aɣeṭṭas i t-id-yennan ɣef wayen yeɛnan netta yellan d Adem, il représente Adam, yakk d Lmasiḥ qui représente Lmasiḥ, le deuxième Adam. Voilà. Yenna, i k-yenna, yenna-k ilaq nekkini ad neɣseɣ, netta ad yennerni. Ça veut dire, mi ara tkunvertiḍ, ilaq tafekka-inek, ilaq Karim-nni aqdim ad yenɣes, Lmasiḥ ad yeṭṭef amkan-is. Amen. Et c'est la même chose. Di 1 Corinthiens 15, acu d-yenna? Ouais. 45, 45, 47. Dimi i d-nnant tira iqedsen, Adam yellan d amdan amezwaru yuɣal d amdan yeddren, meɛna Adam aneggaru d ṛṛuḥ i d-yettaken tudert. Amin. Mačči d amdan n ṛṛuḥ i d-yusan d amezwaru, meɛna d amdan n ddunit, amdan n ṛṛuḥ yerna-d deffir-s. Amdan amezwaru yekka-d seg wakal, d amdan n ddunit, amdan wis sin yusa-d seg igenni. Amen. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ṛebbi ad k-ibarek a xuya Karim, ad ken-ibarek i kunwi aytmaten, Maǧid, Mexluf, Abdelwahab, wayeḍnin, Dda Ḥasan. Mi d-tenniḍ a Dda Meẓyan ɣef tinna, acerreg, lḥijab-nni n lǧameɛ iqedsen. Isem-is évidemment, izimer, izlan wat Isṛayil di lmumu-nni, wayeḍ ilaq ad t-ččen s lemɣ akken ad ffɣen. Umbeɛd, yella lebḥer-nni i yellan gar la terre promise akked, isem-is, tkelwa akked lḥebs n wayeg llan. D winna i d, isem-is, i icerrgen imir-nni, bac akken ad d-ffɣen si tkelwa, ad ruḥen à la terre promise. Icerreg lebḥer. Wala d arḍas n waman. Même, umbeɛd, isem-is, Lmasiḥ, asmi i yemzel d izimaren aḥeqqi, d izimaren bya ddnub, icerreg lḥijab-nni i yellan di lǧameɛ iqedsen gar le lieu saint à le lieu très saint. Tusma nesɛa l'accès umbeɛd à le lieu très saint. Neḥwaǧ lmuqeddem, lmuqeddem-nneɣ d Lmasiḥ. Amen. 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 Et akka, soyez bénis, mes frères. S leɛqel, s leɛqel. Yella wi yeḥwaǧen taẓallit-agi. D'accord. Ouais. Efk-aɣ-d le sujet, a gma Lewnis. Azul fell-awen irkelli. Azul. Azul. Ad ken-ibarek Rebbi. Nekkini bɣiɣ sujet ɣef tmeṭṭut-iw, tettesɛu des mauvaises pensées. Des mauvaises pensées, alors ussan i iɛeddan, teḥla, iseḥla-tt Sidi Rebbi seg wayen akka, un jour, ad wen-d-ḥkuɣ le témoignage-ines. Ilibiri-tt Sidi Rebbi, iseḥla-tt. Donc, tura yeqqim-d ccɣel, jour, ma tebɣam ad d-iniɣ, jour c'est des séquelles. Des symptômes. Ccɣel, des séquelles. Zik axaṭer ur tezmir ad telḥu weḥd-s, ur tezmir ad teffeɣ akka ɣer berra ad telḥu weḥd-s. Ur tezmir ara même pas ad teqqim au milieu de la foule. Mais gloire à Dieu, teḥla. Zik même tɣelli, tɣelli akkaki, tɣelli. Tettsuɣu, tɣelli. Alors tura, neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ, teḥla, seg wanect-agi teḥla-tt Sidi Rebbi. Tura yeqqim-as-d am akken i tettagad, tettagad, bon, d ttexmam, ur d-qqareɣ ara tettagad, mais d ttexmam i tettxemmim, tuɣal-d ccɣel les pensées-nni, tettagad mi ara teɣli. Tura, lḥaǧa tamezwarut, ilaq-as ad tẓer belli mačči nettat i yettxemmimen. D aɛdaw i d-iṭeggren ixemmimen-agi. Uɛdaw, d acu i yebɣa? Yebɣa ad d-irrécupéri ayen i s-iruḥen. C'est vrai. Mais am akken neẓra, aɛdaw, c'est un menteur, d akeddab. C'est le père du mensonge. Tura tella yiwet lḥaǧa, soit ad naɣ awal i Sidi Rebbi i wawal-is, yesseḥla-yi, ad t-ḥemdeɣ, ad t-cekkreɣ, et je refuse ixemmimen-nni mi yi-ten-id-yefka, ad sen-rreɣ, ad sen-iniɣ jmeɛ-iten. Soit ad sen-ttaɣeɣ awal, ad ttkukruɣ, ad ttagadeɣ. D'accord? Donc, dagi, ilaq-as ad terfed leqsed belli ur tettaɣ ara awal i uɛdaw. Parce que tura nettat, teǧɛel d nettat i yettxemmimen. Mais amcum, akka i ixeddem. Ur d-yesskanay ara iman-is belli d netta. Izmer même ad k-iqenneɛ belli ur yexiste ara bac akken ad yexdem ccɣel-is. Ok? Oui. A gma Lewnis, nekkini ad k-d-fkeɣ kan un témoignage-inu. Ay d-selleɣ. Ad k-in-selleɣ, bien sûr. Bon, nekkini sɛiɣ nnwaḍer, ttrusuɣ nnwaḍer depuis, bon, seg wasmi sɛiɣ 20 sna, ṣafi zemreɣ ad d-iniɣ plus de 20 ans i ttrusuɣ nnwaḍer. Umbeɛd, bon, asmi décidiɣ, akka, évidemment, di l'église, nettẓalla yakk et tout, ddmeɣ-d, kkseɣ-d nnwaḍer-nni seg uqadum-iw, ẓẓulleɣ, nniɣ-as: "Ata a Sidi Rebbi", nniɣ-as: "Keččini txelqeḍ amdan mebɣir lexṣaṣ. Ur d-txelqeḍ ara amdan ixuṣṣ, txelqeḍ-t ikmel." Nniɣ-as: "Le manque-agi", nniɣ-as, "mačči sɣur-k. Aɛdaw i yukren, yuker-iyi iẓri-w, nekkini tura c'est bon, umneɣ belli iẓri wagi i ineqsen, temmuteḍ ɣef iǧalt-is, ṣafi, tura nekkini, je suis propre, je suis saint, iẓri-w 100%. Nniɣ-as, nnwaḍer-agi ur ttezziɣ ara ad t-rseɣ. Nekkini, bon, amek ara s-t-xedmeɣ, pliɣ-t, rriɣ-t ar lǧib-iw, c'est bon, dayen, di l'église, nniɣ-as ur ttezziɣ ara ad t-rseɣ. Nekkini, évidemment, à chaque fois, toujours, ma t-kkseɣ, ma yella zemreɣ, une journée, 2 jours, akkagi, di ccetwa, ma iwet akken udfel, des fois, tjinit, ttekkseɣ-t. Des fois, tettagadeḍ ad d-iwet yiwen s takurt ad k-id-iḥaz neɣ lḥaǧa, ttekkseɣ-t, mais tameddit, toujours la partie aqerru ar deffir, akk tettaqraḥ-iyi, tettaqraḥ-iyi, ṣafi ur zmireɣ ad qqimeɣ mebɣir nnwaḍer. Alors, rriɣ-t ar lǧib-iw, wwḍeɣ-d s axxam, kkseɣ-t-id si lǧib, rriɣ-t ar texzant. Quelques jours plus tard, ccɣel ḥusseɣ akken toujours yettili lqerḥ-nni. Yettuɣal-d ciṭ lqerḥ-nni, ttwaliɣ cwiya sya ad d-iruḥ akka ad waliɣ flou, akk et tout. Ccɣel am akken iruḥ-iyi-d ciṭ d le doute. Awa, toujours, ṣafi, ur ḥyiɣ ara, awa, mazal toujours ixemmimen-nni toujours ad d-ruḥen, belli aql-i obligé nnwaḍer-nni akk et tout. Dɣa si, ccɣel, évidemment, Sidi Ṛebbi i yi-d-yerran la pensée-nni. Comme quoi, d aɛdaw toujours ad d-ikkaten s ixemmimen-nni, bac ad uɣaleɣ ɣer nnwaḍer-nni, ruḥeɣ ddmeɣ-t-id si texzant. Nniɣ-as, xedmeɣ-as akka, nniɣ-as, d tigad-agi. Nniɣ-as, ṣafi, teẓriḍ belli mazal tejmaɛeḍ-t. Rẓiɣ-t, skerfjeɣ-t akk, rẓiɣ-t, ḍeqqreɣ-t à la poubelle. Nniɣ-as, évidemment, proclamé, nniɣ-as, nnwaḍer-agi ad k-qqareɣ plus jamais ad t-rseɣ. Ṣafi, depuis 2020, 2022, 21, 22, akkenni. I kkseɣ nnwaḍer, ar ass-a n wussan ur t-rsiɣ ara, ur kcimeɣ nnwaḍer aqadum-iw. Yerna ɛawdeɣ, asmi d-ɛawdeɣ le permis, demandin-iyi-d ilaq ad xedmeɣ, axaṭer zik le permis-inu s nnwaḍer. Ak qqaren ilaq ad txedmeḍ, isem-is, l'avis du médecin médical-nni, comme quoi allen-iw normal. Ruḥeɣ bac ad yi-d-iɛmer lkaɣeḍ-nni et tout, ixdem-iyi le test, ixdem-iyi-d l'alphabet-nni akk et tout, eh ben, ɣriɣ-tt-id armi d la dernière lettre. Amin. Amin. Gloire à Dieu. Mais d winna ixemmimen-nni yerra-yi-ten-id, belli comme quoi toujours ur ttwaliɣ ara, wa mazal, ça va pas, ur zmireɣ ara ad ɣreɣ ḥaǧa akkagi, ttwaliɣ les écritures-nni tembabat ukli. Nniɣ-as non, nniɣ-as atah, twalaḍ, teẓriḍ belli di texzant i llant. Nniɣ-as atah, ḍeqqreɣ-tent seg wass-n. Amin. Amin. Bon, ad neẓẓal ɣef Soraya. Amin. Ok. Yal yiwen deg-neɣ ad yeẓẓal akken i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Ok? Amin. A Baba Ṛebbi ɛziz, niwi-ak-d Soraya, tameṭṭut gma-tneɣ Lunis, i wakken ad tt-id-tesserḥeḍ, a Sidi Ṛebbi, tarwiḥt-is si lefqeɛ. Iwakken ad tekkseḍ fell-as anezgum, a Sidi Ṛebbi. Toute inquiétude, toute peur. A Baba Ṛebbi ɛzizen, keččini kan i d anezmar. A Sidi Ṛebbi, nekkni s yisem n Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ, s tezmert-ik, win nqecceɛ s kra yellan n ṛṛuḥ n diri, si terwiḥt-is, si lǧessa-s, oui, tout esprit de crainte, qu'elle soit libérée de l'oppression. En ton nom, Seigneur, nous proclamons la délivrance maintenant, par le nom précieux de Jésus, par le sang de Jésus. Alléluia. Nous proclamons la délivrance. Alléluia. Par ta puissance, Seigneur. Sidi Ṛebbi, ččar-itt s ddhan-inek, a Sidi Ṛebbi. Ččar-itt, a Sidi Ṛebbi, ṛṛeḥma-k, a Sidi Ṛebbi. Ččar-itt, a Sidi Ṛebbi, s tayri-inek, a Sidi Ṛebbi. Efk-as, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, awakken ad d-terr tamuɣli-s ar ɣur-k, awakken ad tendeh s yisem-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Alléluia. Béni soit ton nom, Seigneur. Merci, Père. Merci, Seigneur, pour la guérison, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Merci, Seigneur, pour la libération, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Amen, Seigneur. Amen, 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 amen. Yasuɛ yedder. Amen. Amen. U mazal ad yedder u ad yuɣal. Amin. Atan yettheggi ad d-yas. Tidet. Amin. Dda Lḥasen ur yesɛi ara micro, mais yedder yernu d tidet. Amin. Ok. Aya, ad ken-ibarek Rebbi. Ṣaḥit. Ad ken-ibarek. Allez.